Phravdo studio Lokalna lusariba 2017-to berš, šaj dikhena ko 24vakti.mk, taro 18-to ari dži negde odoriga 22 ari, kote so ka oficializirina koj ka ol dizjakoro šerutno ki komuna Šuto Orizari, numa sar taj ki dujto krugo koj, neli, ki ola komune ka ovel len dizjakoro šerutno sebepi ki Republika Makedonija. Sade te vakerav tumenge kaj ko akava prostor taro 4 dži ko 5 satija live stream so ka džal pe preku amare, neli, socijalna mreže 24vakti.mk ko YouTube, sar isto agjaar ko Facebook. Ka ovel tumen šajdipe te dikhen misafira ko studio direktno amendar akatar taro 24 vakti, analize ka kera lafi sar trebno o gradonačalniko idno te kerel buti ko avutne štar berša, ka ovel amen linkovsko povrzibe taro amare mobilno ekipe so, kote so ka džan direktno ko teren, sar ko štabija taro SRM em SDSM, isto agjaar ka ovel amen linkovsko povrzibe avrijal taro Skopje, kote so telefonski ka avinen pe amenge amare kolegija taro Skopje, kote so kerela pe dujto, te vakera krugo tari Republika Makedonija, em te den informacije phanlo baši sar nakhela alusaribaskoro proces. Isto agjaar, panda te na vakerav, sebepi te ova pobrza taro javera, ka formirina timi taro analitičko centar, isto sar so sine ko prvo krugo kote so kergjem amen live stream emisija, hem o analitičko centar ko točno vreme direktno ka del tumen informacije sar džana o procentija ili pa sar džana ko momenti o alusaribaskoro procesija, em savi informacije dena taro državno kaja komisija, znači državno izborno komisija, a ka ovel tumen informacija taj live direktno, te vakera, priključiba ko than taro izborno komisija ki Šuto Orizari, kote so ola da ka vakeren phanlo sar nakhela alusaribaskoro proces. Znači, dikhen amen taro 18-to ari, purano kurko, nedela, live stream emisija phanlo baši lokalna alusariba 2017-to berš.